Hello guys, nizere ko mwiriwe amahoro. Nanje nkabandi wa Mungu wanyu nonge kugaruka muri kano kanya aho tugiye kuyaga kubiriko biravugwa mu gihugu kibanyi ca Tanzania, aho kuva itariki 29 habaye imigumuko, aho abanyagihugu canke imisoresore n'inkumi yo mu gihugu ca Tanzania yariko yiyamiririza ibiriko birava mu matora, bavuga ko bashaka igihugu cabo, bashaka kugira freedom. Gihe abanyagihugu bariko bagira imyigaragambyo babandanya bashikiriza ati abanyagihugu barashimutwa, ariko we nka president ntaco wigera ubivugako. Aho ni mu gihe ugwaruka ruri mu migumuko rubandanya guturira ibintu byinshi bigiye bitandukanye, haba iby'abaririmbyi canke iby'abanyamitahe bagiye batandukanye. Mu gihe abajejwe agateka kazi na muntu hamwe n'ibinyamakuru bikomakomeye cyane ku isi bibandanya gushikiriza ko kuva itariki 29 kugera itariki 31 bivugwa ko hamaze kwicwa abanyagihugu barenga amajana 7, kandi ubusho bwose bukaba bwuzuye abantu bamwe bagenda bafatiwe mu kugira imyigaragambyo. Please guys, make sure you support me for the subscribe, like, share and comment kugira ngo tubandanye kugira umuryango wagutse. Ikinyamakuru canyu kikaba citwa Lily Fox TV show. Nkaba nongeye kubaha ikaze bavandimwe, kandi wewe ubona kutaza kumara kino kiganiro umenye koko hari ibintu byinshi uza kuba uhomvye, uza kuba utumvirije mu kiganiro. Ico no gusaba nuko wabona nanje kugera ku musozo w'ikiganiro kugira ngo dushobore kwigishanya byinshi bigiye bitandukanye. Ayavugwa mu makungu mu gihugu kibanyi ca Tanzania, abari bashikiye President Samia Suluhu Hassan mu myiyamamazo barabangamiwe muri iki gihe c'imyiyerekano. Amatora y'umukuru w'igihugu hamwe n'icegera ciwe n'ayabashinga amateka yabaye itariki 29 ukwezi kw'icumi umwaka wa 2025, mu gihe yaravanzwemo imigumuko y'ugwaruka gwariko guyamiririza ibiriko biba mu matora. Iyo myiyerekano irabandanya, biboneka ko iruhande y'amazu hamwe n'imiduga rusangi biriko biraturirwa, harimo n'ivy'abaririmbyi. Iduka ry'umuririmbyi muri Tanzania Jux ryashoboye guturirwa n'abari mu migumuko, ndetse ni hotel canke restaurant y'umuririmbyi kazi ariwo Shilole nayo nyene, aho nayo nyene yashoboye guturirwa, ndetse n'iduka ry'amatelefone ry'umuririmbyi Billnass wo mu gihugu ca Tanzania nawe nyene ryaturiwe. Aho bivugwa ko abasani benshi bakomeye mu gihugu ca Tanzania bari barafashije President Samia Suluhu Hassan mu nyiyamamazo bose bashoboye guhunga. Aho bivugwa ko umuririmbyi Harmonize wo mu gihugu ca Tanzania wewe yashoboye guhungira i Mombasa mu gihugu ca Kenya. Diamond hamwe n'umuryango wiwe wose n'inshuti ziwe nabo bashoboye guhungira mu gihugu bataravuga icarico. Ndetse nongera ndakwibutsa ko aho umusani Jux vyabaye ari mu gihugu ca Nigeria, aho yarari mu rugendo rw'akazi, ndetse n'abasani benshi cyane mu gihugu ca Tanzania igihe hari hegereje amatora barashoboye guhunga barava mu gihugu imbere yuko haba amatora. Aho ni mu gihe umuririmbyi Diamond Platnumz yahawe amasaha 28 n'abari mu migumuko bamusaba ko atafuse ibintu byose bya politike, mu gihe yariko arafasha umukuru w'igihugu mu myiyamamazo, ko atabikoze inyuma y'amasaha 28 baca bagenda guturira studio za Wasafi zose. Umuririmbyi Diamond rurangiranwa amaze kuvyumva ko kanya nyene yahise aja ku rubuga rwe rwa Instagram arafuta ibintu byose bijanye na politike, ndetse aboneraho guhunga hamwe n'umuryango we wose hamwe n'abagenzi biwe mfafe. Mu gihe ibinyamakuru bikomakomeye mu gihugu ca Tanzania bibandanya gushikiriza ko uwo muririmbyi Diamond Platnumz nawe nyene yashoboye guhunga muri kano kanya atabarizwa mu gihugu ca Tanzania hamwe n'umuririmbyi Harmonize.
ndetse n'abandi baririmbyi benshi bagiye batandukanye aho bashoboye guhunga barava mu gihugu barata baromoka. Ariko nubwo biruko leta y'igihugu ca Tanzania iriko irakora uko ishoboye kose kugira ngo ishobore guhangana n'iyo migumuko y'ugwaruka rwo mu gihugu ca Tanzania nyene. Aho mu itangazo ry'urongoye igisirikare cy'igihugu ca Tanzania yasohoye aho yavuze ati amategeko ategerezwa kubahirizwa kandi amategeko ategerezwa gukora. Mu gihe yabandanije ashikiriza ati abariko bateza akavuyo ko bategerezwa kubibazwa. Ni mu gihe abasirikare n'abapolisi bashoboye kurungikwa mu bisagara bigiye bitandukanye harimo Dar es Salaam, Mwanza hamwe na Arusha, aho niho imyiyerekano ikomeye cyane gusumba iyindi miji yose ibarizwa mu gihugu kibanyi ca Tanzania. Mu gihe ku mupaka w'igihugu ca Tanzania na Kenya aho hacunzwe cyane kumvo zuko igihugu ca Tanzania icurako ko ugwaruka rwo mu gihugu ca Kenya rushobora gutera mu gihugu ca Tanzania rukaja gufatanya n'urundi gwaruka rwo mu gihugu ca Tanzania kugira imigumuko no kugira byinshi rushobora konona haba kwiba canke ibinabiriya bigiye bitandukanye. Nubwo bimeze uko igipolisi cy'igihugu ca Kenya cabujije abanyagihugu b'igihugu ca Kenya kujabuka binjira mu gihugu ca Tanzania. Ni mu gihe mu gace ka Namanga ibikorwa byashoboye guhagarara, amaduka amasoko yose yirirwa yugaye, aho abanyagihugu baho bari bifuza ko kwinjira mu gihugu ca Tanzania kuja gufasha abagenzi babo ugwaruka nkabo mu bihe bigoye uyu mwanya barimwo baracamwo byo kugira imyigaragambyo biyamiriza leta ibi na biriya, aho bihaye biravugwa ko ubwo gwaruka nyene go mu gihugu ca Tanzania hari ibyo gwashoboye gusaba leta, nimba leta nayo ishobora kubyubahiriza ngo imigumuko irashobora guhagarara umwanya wari wose mu gihugu kibanyi ca Tanzania. Ni mu gihe mu gihugu ca Tanzania hari kuhavugwa ibintu bigiye bitandukanye kandi ko hari abantu bari mu migumuko barenga 700 bamaze kwicwa, abandi nabo bakaba babarizwa mu busho bugiye butandukanye hamwe n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Tanzania nabo babandanya gushikiriza ko abanyagihugu bishwe ku bwishi kandi leta ya Tanzania nayo iriko ikoresha ingufu nyinshi cyane kugira ngo ishobore guhagarika iyo migumuko. Ugwaruka nago ntirushobora kuvyemera. Guys, reka mbandanye nshimira wewe ubandanya kudutega amatwi ndetse no gukurikirana ibiganiro vyacu, kandi ukaba warakoze na subscribe na share na like na comment. Imana iguhezagire kuko tubandanya kugira umuryango wagutse uri ca kinyamakuru canyu mukunda kikaba arico Lily Vox TV show.